Obrigadu. Institutu Nasionál Saúde Timor-Leste organiza semináriu sientífiku internasionál datoluk hodi komemora Loron Nasionál Saúde, loron 22 fulan Jullu tinan 2024. Semináriu internasionál ne'e realiza iha salaun City 8 Manleuana, kuarta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan ne'e, ne'ebé ho tema Prevenir e Cuidar, reforça o serviço de saúde e a resiliência climáticas na prevenção de doenças não transmissíveis e nas doenças mentais para um Timor-Leste mais saudável. Prezidente Komisaun Organizadora, Merita Antónia Monteiro, hatete, semináriu ne'e realiza hodi komemora Loron Nasionál Saúde, ne'ebé sei selebra iha loron 22 fulan Jullu ne'e iha munisípiu Ermera. Liuhusi semináriu ne'e, atu subliña ema hotu nia kompromisu haforsa sistema de saúde no rezolve dezafiu importánsia ba saúde Timor-Leste. Tuir nia, Loron Nasionál Saúde sai hanesan movimentu espesiál atu promove komitmentu no esforsu sira husi Ministériu Saúde durante tinan tomak, no mós sai momentu ida ne'ebé atu estabelese objetivu ida ke klaru ba tinan oin mai hodi garante progresu. Atividade ida-ne'e organiza hanesan parte husi sekuénsia atividade sira hodi komemora Loron Nasionál Saúde ne'ebé sei selebra iha loron 22 fulan Jullu iha Ermera. Semináriu ida-ne'e subliña ita hotu nia kompromisu atu haforsa ita-nia sistema de saúde no rezolve dezafius importantes sira ba saúde iha Timor-Leste bazeia ba evidénsias. Loron Nasionál Saúde sai hanesan momentu espesiál atu promove, kompromete no hatudu esforsu sira husi Ministériu Saúde nian durante tinan tomak. Ida-ne'e mós permite ita atu estabelese objetivu ne'ebé klaru ba tinan oin mai, hodi garante progresu kontínuu no hadi'a ita-nia servisu sira. Mezmu ke ita-nia Sistema Nasionál Saúde estabelese no atinje ona susesu balun iha dékada rua nia laran, maibé presiza nafatin esforsu atu hadi'a liután. Sesaun sientífika ba loron rua ne'e krusiál no partilla kondisaun atuál, identifika barreira sira, no servisu hamutuk hodi buka solusaun liuhusi ideias estratéjiku no inovativus ne'ebé bele kontribui eleva kualidade prestasaun servisu hodi serví di'ak liután povu Timor-Leste. Tema Loron Nasionál ba tinan ida-ne'e ho lian portugés, ne'ebé mak hakerek diretamente husi Señora Ministra de Saúde, mak ne'e: Prevenir e cuidar, reforçar os serviços de saúde e as resiliências climáticas na prevenção de doenças não transmissíveis e nas doenças mentais para um Timor-Leste mais saudável. Tema ne'e relevante ho ita-nia situasaun atuál, no mós preokupasaun mundu tomak nian. Taxa mortalidade no morbilidade ne'ebé aas tanba moras la hada'et, no impaktu husi mudansa klimátiku hamosu ameasa signifikativu. Enkuantu Vise-Ministru Saúde, José dos Reis Magno, afirma, atividade lubuk mak hala'o hodi komemora Loron Nasionál Saúde, inklui mós semináriu ida-ne'e. Objetivu semináriu ne'e halo ne'e hanesan sekuénsia ida husi atividade lubuk ne'ebé maka ita komemora Loron Saúde Nasionál. Ne'ebé sei komemora iha dia 22 de julho, iha Gleno. Tanba sá mak iha Gleno? Iha Gleno tanba kuandu ita komemora Loron Saúde Nasionál ba dala ualu, la'ós ualu. Depois de, iha ajenda ida, maka última ajenda, maka dada di preparatu dulu, munisípiu ida-idak, ou instituisaun, instituisaun sentrál Ministériu Saúde, atu bele sai hanesan komisaun organizadora, kebetulan dada di Ermera ne'e mak sai, ou INSPT. Tanba ne'e maka ba tinan ida-ne'e, komemorasaun Loron Saúde Nasionál ba tinan ida-ne'e, instituisaun rua ne'e, atu komemora ne'e, ita harus festa de'it. Entaun harus festa de'it, harus festa de'it. Ita tenke iha, tenke ser kriativu, iha kriatividade para atu halo com que selebrasaun, komemorasaun ida-ne'e, hiperpovoativu. Hiperpovoativu, mas ita haree ba, ita liga ba ho ita-nia situasaun agora iha rai-laran, ba kona-ba doensas não kontajiozas, ita kona-ba doensas kontajiozas, ne'ebé, maibé agora situasaun Timor-Leste, globál, doensas não kontajiozas, tanba estilu de vida, ekonomia mós komesa di'ak, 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 mas la halo ezersísiu fíziku, fuma tabaku, i depois han masin barak, hotu halo com que doensas não kontajiozas loron ba loron, tinan ba tinan, aumenta ba beibeik. Entaun, ho semináriu ne'e, matenek-na'in sira, matenek sira husi Timor rasik, husi Timor-Leste rasik, no mós peritus balu husi liur, ne'ebé mak BNGC apoia ita, sira ne'ebé mak apoia ita, kustu sira-ne'e sira mak kobre ita, sira mak atu fó de'it sira-nia esperiénsia ba sira. Ho ne'e ita atu hateten dehan katak pelumenus bele fó hanoin ona ba Ministériu Saúde mós, bele deside, bele planeia no hala'o programa sira. Papél INSPTL, ida mak hanesan peskiza ne'e, peskiza prátika, rekomenda ba Ministériu Saúde, olha, problema, servisu tras tenke haree, para bele komunikasaun. Selebrasaun Loron Nasionál Saúde tinan ne'e sei realiza iha Gleno, munisípiu Ermera, no tinan kotuk iha Lospalos. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.